Uletela si u kada. E, šta ti sad? E? Izvolite. A nemoj izvolite. Spremamo sarmu. Kuvana sarma, mamina sarma. U stvari mi komentarišemo sarmu. Da, mi u stvari samo komentarišemo, pardon. Kao oni iz Mapetovaca, ona dvojica, Matore i Kore, kako su se zvali. Hoćeš da nas nazivaš tako, Mapetovci, ono, oni starci. Može, cool. Dobro, onda smo Mapetovci. Dakle, za sarmu pripremamo ovaj... Kako se zove ovo što spremamo sad? Dinsto se meso, ili ti fil se sprema. E, fil za sarmu se sprema i naravno zejtin, secka sa luk, 2 glavice luka. Velika količina sarme je bila u pitanju. Koliko je ispalo na kraju? Oko 40? Oko 40 sarmi je ispalo. Onakvih maminih sarmi kako ih sprema. Krupnije, znači krupnije su. Nisu krupnije, one su, diskutabilno je, jer mnogi su se javili, na primjer, na Milicine sarme i su rekli, ovo nije sarma, nema jedva mesa, ovo ono, razumeš, a u suštini to su takve sarme, u našem kraju se takve sarme prave, ja ne razumem zašto je to nekima čudno. Dobro, ali nisu bile sitne, to hoću da ti kažem. Ovo nisu bile sitne sarme. Pa okej, vidjet ćemo sad. U svakom slučaju, kiseli kupus je u pitanju. Ti sarma od kiselog kupusa? Da, mi smo kupili gotovi kiseli kupus, ima da se kupi u prodavnicama. I kupili smo, mama ga je samo liske povadila, kako se ono kaže. Očistila? Da. Očistila glavicu kupusa i odvojila liske. Jeste. I ovdje je stavila, znači, šargarepu, pola šargarepe je koristila, pobeže nam snimak, mi pričamo nebuloze. 250 grama pirinča belog. Standardni pirinač. Standardni pirinač, da. Standardni pirinač. Onda... Ovdje se dinsta i luk i šargarepa. Da. I dodaće se meso posle u to. Da. Dodaće se meso, dodaće se i pirinač, ali ja mislim da pirinač ide čak na kraj, ona ga sad ga pere. Pirinač. Ispiranje pirinča. Da. Kako se tebi ovo čini? Pa sarma. Kad ćemo da pravimo tvoju sarmu? Ja ti ubacim cimet u sarmu. Moja mora da bude drugačija. Znaš da ja ne volim tipske stvari. Pa dobro, okej. Da bi zaista bili Mapetovci, moći da bude sarma sa nečem drugim. Hoćeš ti da budeš onaj levi ili onaj desni? Ne, ja ću mi iz Pigi da budem. A ti budi Kermit. Nemoj, molim te. Šalim se, naravno. Znaš kako, ja sam ranije pravila, ali meni su sad izazov ovi nesvakidašnji recepti. Iz tog razloga... Šta? Pa se ne hvatam baš sarme. Ali ne, znači da ti neću spremiti, baš da mi kažeš čija ti je bila najbolja. Ali mama je mama, već znam da gubim. Jel da? Da si ćerka, ne bi bilo tako, pošto si sin, mamin sin. Okej. Šta se sad dešava? Da, ovo ću ja sad malo da ubrzam i znam da se ovo prvo krčkalo 5-6 minuta ovako na najjačoj vatri. To se krčkalo tako. Dinstalo. Jel to dinstanje? Sad ću još nešto da doda, ali ne zaboravio sam šta je upisao. So, pa da. So je dodala. Moja neslana sam. Koliko ovo tebi deluje? Pa ja mislim 1 puna kašičica. Ja mislim da ovdje ima i više 1 pune kašičice. Puna kašika. Ajde, onda ravna kašika soja nek bude supljena. I sad ovo ovako stoji 5-6 minuta. To sam gledao ovaj snimak, pa sam ubrzao. Sve ovo, naravno. Viš kako se luk lepo. I pola šargarepe. E sad. Mleveno meso. Kilogram. Opet moram da naglasim onima koji gledaju, ovo nije mamina kuhinja, ovo je Marinina kuhinja i svako se u tuđoj kuhinji ne snalazi naročito još neko ko ne voli kamere kao moja mama. Pa da se na njenom mestu jedva si je ubedio. Pa jedva sam je ubedio, malo si i ti pomogla, ali okej, hvala. Hvala za to. Sutra ćemo da snimamo. Ja sam je vatao na sentiment. Jel da? Pa da nam ostane u amanet, pa znate da to ostane. Pa jeste, zaista tako mislim. Pa jeste. Šao na stranu, ali ja... Neke stvari, ono, ajde, nije... Sutra će još jedan recept sa mnom da snima. I onda ćemo i to da... Zabeležimo. Da sinhronizujemo. Bože, uvijek mi zahvali ta reč. Zahvali. Zavali ili Hoćeš da ustanemo odavde? Nemoj, molim te da me nerviraš. Još i ti. Biber. Dok mi se izoštri kamera, užas. Evo, 1 krug, 2, 3, 4, 5, 6. Ja ne znam kako da ovo količinski. 1 kašičica mala. Pleonazam. 1 kašičica ili 1 mala kašika. Možda ne moram više ni da pričam. Samo dignemo obrvu, brate, i jasno ti je sve. Dobro. Dobro, to mora da se proba, znaš. Ovo njoj nije prva sarma, ali ko pravi prvi, drugi, treći put, najsigurniji ste kad probate ono što radite, da biste znali šta treba dodati i šta nedostaje. Süßer paprika, paprik duz, paprika dolce, pimento dulce. Slatka leva paprika. Dobro. Mora i biti komplikovana. Pa moram, pa vidiš, na nekoliko jezika tamo piše to. I onda sam opet ubrzao ovaj deo. Uglavnom, mora sve da se prži ovo dok meso ne dobije brown boju. Znači da više nije crveno. To moramo da naglasimo, je li tako? Da. Dodaje se riža ili ti pirinač. Onih 250 grama s početka. Gore navedeni. Gore navedeni? Pa, s početka. S početka, da nema gore. Što misli, ljudi sad uzmu i gledaju gore u plafon ili šta? Pa to se tako kaže. Pa da, ne molim te, čumu, gore navedeni. Dobro sam ja rekao. Ja mislim da ti ovo možeš i bez mene da radiš. Ne, ne. Ja mislim da možeš. Ne, sedi tu. Eto. Od muke. Jesam. U svakom slučaju ovo mora znači da se radi na najjačoj vatri sve dok meso ne postane tamno, ne dobije boju, promeni onu brown boju i vegeta, naravno, bez vegete ništa. Dobro, vegeta je stvarno onako pojačivač ukusa i meni je vrh, meni je vrh, i to 3 pune kašičice. Da. 2, 3. I dalje. Šta ide sada? Mešanje. Ma nemojte mi reći, molim vas, stvarno ide mešanje. Juh. Ništa, sad ide filovanje, završava se ovo. I to je to. I to je to. Gasi se šporet, čeka se da se, u stvari ne čeka se, da, mora da se čeka da se ohladi malo, inače je vruće. I sad idu liske kiselog kupusa. Priča malo i ti, Marina. Evo, ja pratim. Ti pratiš. I jedna šerpa. Ovo će biti kuvane sarme. 3 sata su se kuvale na dvojci, otprilike. Kriti na što nižoj temperaturi. Da. A uzgrad ja moram da naglasim, moja mama je uvek, dok smo bili deca, ja ne znam kako su se tada žene usuđivale to da rade, ostavljala sarmu preko noći, znaš, i po celu noć mi bismo spavali, ta sarma bi se krčkala na tihoj, skroz tihoj vatre, znaš. Stvarno? Da, i po celu noć niko ne nadzire taj šporet. One se kuvaju, znači to je cijela noć, ajmo reći 10 uveče. To se stavi u subotu veče za nedeljni ručak. Naprimer, da, ili u oči praznika kad su bili, misli sarma ti je najzahvalnija, posebno kad čekaš goste. I uglavnom ona bi se cijele noći kuvala, ali pazi, nije jedina. što znam da je to radila, ali ja ne znam kako su se one osuđivale. Zamisli, ostavim sad šerpu i kao odem da spavam. E, vidiš, ovo je to. Otprilike, i kod Milice i kod moje mame, otprilike kašika i po do dve fila. E sad, to je nekima premalo. Imali su neki komentari gde mi kažu ovo nije sarma. Zašto? Zato što je to premalo mesa. Znači, ja ne mogu ljudima da objasnim da postoji milion vrsta sarmi, kao što postoji milion vrsta automobila, svaki je auto. A ovaj proizvodi, ne mogu da shvatim da ljudi neće da priznaju da su i ovo sarme, samo što su takve. Manje i imaju one zelene sarme. To su sarmice od zelja? Od zelja, da. Eto, te mogu ja da ti pravim. E, bravo, možemo te. Ali, samo kad se zelje pojavi. Kad malo prođe ovi snegovi i ledovi. Ali hoću ti kažem, na temu nisam pratila zaista komentare i to sve malo. Fila uopšte nije bilo malo. Sarma uopšte nije bila siromašna. Ja jela. Po meni je super. E, ovo je bitno, izvini što... Nalivanje vodom. Nalivanje vodom, dakle treba da se prekriju sarme vodom. E, ovako je to otprilike. I sad ide onaj famozni tanjir preko. Što famozni? Meni je to tako, uvek sam kod deta. Pa to, navali se i onda one se prekriju. Pritisne se, Zlatko. Navali se šar planina. Poklopac. Navali se šar planina. Ovo se pritisne. Evo ga, šerpa na šporet. Prvo se stavi, i ovo je jako bitno, stavi se na najjače dok ne proključa voda. Se ne dovede, da. Dok ne proključa voda. Čim proključa voda, smanjuje se. Ovo si ti. Ovo sam sad ja. Ovo si ti na dvojku. I među dvojke i jedinice mi smo menjali. Bila sam ja tu kad se ovo kuvalo. I 3 sata. Pa morate paziti samo da ne klipi. Ja sam negde na pola jednom pogledao, bacio snimak jedan, ali 3 sata su se ove sarme krčkale na dvici. Eto. I cijela kuća je mirisala i meni to uopšte ne smeta. Meni smeta. Pa to. Najbolje bi bilo da smo na livadu izašli i da zakuvamo sarme i da dođe se tanjir. Moja mama ima šporet na terasi. Bomba. Da, i ona to sve tamo radi. Evo ga. Onda ću ja da stavim. Gotove. Či mi kupiš medrevac jedan. Gotove. Sarme. Dakle, uopšte nisu bile siromašne, što se tiče fila. Bile su preukusne. Kupus je bio kuvan. I mislim da je ovaj tip kuvanja u šerpi mnogo ukusnije za sarme nego pečenje. Moje lično mišljenje. Meni su isto bile preukusne. Pojele su se... Za jedno veče su pukle sve. Dok si rekao sarma, one su nestale. Svi gosti su konzumirali, jelo se, pilo se i to je to. Hvala vam, vidimo se na degustaciji. Ćao, Marina. Hasta la vista, baby. Sarma je gotova. Da naglasim, kao što smo naglasili u našoj priči, na audiozapisu, kao što smo naglasili, ova sarma je kuvana u šerpi iz prostog razloga za one koji nemaju rernu, jel? Ja gde sam živeo kao momak, kad mi je mama dolazila u goste. U najbolje dane. U najbolje dane. Ja nisam imao rernu, meni to nije trebalo. Ja sam živeo na pizzama, na fast foodovima i tako tim stvarima. I onda bi mama došla u goste i onda bi kaže, pa imaš šerpu? Imam. E, ja ću ti pravim sarmu šerpu. Hajde, pravi. Sarme ispadale fenomenalne, vrhunske. Što znači da su ovo kuvane sarme, tako? Samo da znaš, tako, nekad su se sarme i kuvale dok nisu postavili ovi moderni šporeti, pa se uveče uključi sarma i celu noć se krčka. Pa dobro, okej. Znači, po meni je ovo sarma, a ona je moderna sarma, ona se rerno. I izgleda ovako. Čekaj, morat ću malo da izoštrim, nemoj mi dirati to, moram da izoštrim. To je tvoj deo. Evo ga. Kako izgleda, kako ti se čini? Miriše kao duša. Kao duša. Da ne bi nožića malo. Čekaj, malo nožića da isečem. I možda ćevro. Misliš? Kako dobro miriše. Miriše stvarno, ceo stana miriše na sarmu. Da. To je jedna od... Idemo. Hoćeš ti malo ne probaš? Samo jednu viljušku, ja sam na dijeti. A samo jednu viljušku? Krenuje nova godina i krenuje su novi planovi i novi pohodi. A sad ćemo Marini da isečemo jedan komadić. Može manje to? Evo mali komadić. Da ti to nije pleonazmičić? Pleonazmičić. Dođi. Uletela si u kadar. Šta ti sad? Koliko si zinula ovo linkom. Znaš kada ću da radim s tobom više ovu tu generalnu degustaciju? Malo manje snimamo, puna nam je kuća, znači imamo gostiju i onda smo malo više zaokupljeni, a želim da iskoristim mamine recepte da imamo i toga. Da imamo tradicionalnih stvari. Da imamo tradicionalnih. Prijavite se ovde, subscribe, ovde u ćošak Marina, prijavite se tu, onda ovako tu. Bac. Ostavite neki komentar ispod snimka. Ako je negativa, neka bude konstruktiva. Moram da se ponavljam svaki put. Žao mi je, ali moram. Znaš malo da ja pronatim tvoje sajme dok ti pričaš. Ti se pozdravljaj, a ja ću da probam. Ja stvarno je lepo. Budite konstruktivni, ako ste negativni, a pozitivno primamo sve. Hvala vam puno što ste nas opet gledali. Želimo vam ugodno večer, ugodan dan. Dobro jutro. I naravno ko slavi. Pričam. I naravno... Delište jedno. Koliko imaš godina? 3! I naravno, ko slavi predstojeće praznike, čestitamo Božić. Praznici su ceo januar. Ide kineska nova godina, ima svašta nešto. Znači, ludilo je ceo januar. Eto tako. Sve najbolje. Lako usinalko.